grazie e bentornati a questo momento mettiamoci così che è meglio da chi che è mai la fuori? io vado su come marone sono scivoli oh merda stiamo andando a passare il telefono si parte, si parte si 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 parte ok è gelata oh che zio oh merda è una merda assurda ci sono io si parte, si parte, si parte si parte adesso lo riporterò a Stramicus è passato nel mio canale che più figo del suo non è vero però Kenny portiamogli il bastone stoppando la registrazione vai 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 stavolta mi bagno i capelli sarà il suor e in parte no ok perda uccane purtro cane uccano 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 Madonna puttana che figata Adesso scopo la registrazione Per passare il bastone a mattina Bella rega Dai chiamati Andiamo andiamo a comandare con mia nonna Pancia in giù Epico Bella rega Mi ha passato il bastone E ora andremo sullo scivolo Stopping Ah no non c'è bisogno di stoppare Adesso marroni e grigio Si vola Andiamo a comandare Andiamo a scorreggiare Non ce l'ho qua Ma io sto col video che posso Ah non parta la bambina Andiamo andiamo a comandare Vabbè è andata la 3 2 1 Ficolissimo etico raga Corriamo C'è chi è Magri Magri che arriverà prima Che arriverà prima Io Magri Mi sa che arrivo prima io E vabbè E vabbè Dammela a me Dammela a me Che bro No non Te lo do a te Lo do a Zanasi Ora ciao No ma No ma Poi dopo sul marrone Provo così ora all'indietro Oh merda Sto bagnando tutto Bigissimo raga Tocca a noi di nuovo Signori signori Ci posso sul marrone Ci posso sul marrone Speri i marrone Allora Allora Sto stoppando la rete Passa Yes bitch Yes bitch Yes bitch Yes bitch Yes bitch Yes bitch Yes mother fuck Bitch Oh puta Ah brucia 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 Muscatroni Vadi, vadi, non ci incischi Figo, ragazzi, efficissimo Questo video rada al minimo 5 like Se no niente seconda parte Si parte, si parte, si parte, si parte Andiamo a comandare Andiamo a scorreggiare Mettiamo la ponte Battiamo la bambina Sì, oddio l'abbiamo battuta Grandissimi ragazzi Stato il video passo il bastonè Magri Oddio non si stoppa Benvenuti in questo nuovo Ragazzi, siamo ora sul marrone Ciccione The crazy The crazy simulator Porco cazzo Brucia, brucia Oh merda No, ragazzi, ho paura Sto, sto Mi sono rotta una chiave Porca trota Ecco siamo Alzo tutto Devi inquadrare tutti Merda, senti questo video Si che è etico E' un bel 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 Grazie.